Konur voru mest klæddar í síða, víða kjóla sem náðu niður að tám. Einnig klæddust þær skyrtum og síðum pilsum. Fylgihlutir á borð við veski, hatta og hálsmenn voru einnig mjög vinsælir á þessum árum. Konur voru mikið fyrir það að taka hárið aftur á bak og hnýta það í alls konar hnúta. Á þessum tíma var mikið í tísku að vera í síðum kjólum og í pels yfir. Hattar voru ennþá mjög mikið í tísku og hanskar og perlufestir voru það sem konur völdu mikið að vera með. Bjölluhatturinn kom sterkur inn á 20. áratugnum og hélt hann sínum vinsældum út 20. áratuginn. Buxnanotkun kvenna fór vaxandi. Mikið var að konur klæddust hnésíðum kjólum sem voru þröngir í mittinu. Blómamynstur var mikið í tísku og voru konur gjarnan í kjólum með blómamynstri. Axlapúðar og pelsar eða allur feldur var eitthvað sem var ómissandi á 30. áratugnum. Hattar héldu ákveðnum vinsældum en þeim fór þó dvínandi. Konur klæddust oftast blómaskreyttum kjólum sem voru teknir saman í mittinu. Hálsfesti, hattar, veski og hanskar voru einnig mikið sem konur kusu að vera með. Litmikil og skær föt komu sterk inn í tískuheiminn á 40. áratugnum. Fólk var byrjað að finna fyrir meira frelsi þegar kom að klæðaburði fólks. Ekki var fólk lengur skyldugt til þess að klæðast ákveðnum fötum við ákveðnar aðstæður. Einnig voru kjólar, teknir saman í mittinu eða ekki, mikið í tísku á þessum tíma. You ain't nothing but a hound dog, you're crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Konur sýndu meira skinn heldur en áður fyrr og klæddust mjög stuttum pilsum. Þær höfðu hárið niður og settu þykkar spangir eða bönd í hárið. Þetta þótti gasalega töff. Bítlarnir voru vinsælasta hljómsveit áratugsins. Oh yeah, I'll tell you something I think you'll understand when I say that something. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand. I wanna... Hippar stóðu fyrir frelsinu, voru gegn stríði og vildu ást og frið. Sítt hár á karlmönnum, lítið farðaðar konur, blómamynstur, víðar buxur og aðalega frjálslegur klæðnaður var þeirra tískustefna.
Einnig var fólk mikið fyrir hárbönd og síð pils. Hippa tímabilið var helst á milli 1960 og 1970. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Polyester var aðalefni tískuheimsins á 70. áratugnum. Skæri litir, þröngar buxur og þykkbundna skór voru mikið í tísku á þessum tíma. Tískan snemma á 70. áratugnum var ansi lík tískunni á 60. áratugnum. Blue jean baby. Útvíð stutt pils, litríkar skyrtur, svokallaðar diskóbuxur, útvíðar buxur, þykkbotna skór og stórir, víðir jakkar voru mest í tísku á þessu tímabili. Á þessum tíma voru Jackson 5 og ABBA með frægustu hljómsveitunum. Diskóið stóð sem mest í kringum 1980. Að klæðast eins og tennisleikmaður var eitthvað sem þótti mjög flott. Velvettefni var mjög vinsælt og voru buxur og kjólar oft teknir saman mjög hátt í mittið. Fyrir ungdóminn var túberað hár, skær augnförðun og neonlitir aðalmálið. Rúllukraphausur og snjóþveginn gallaefnisklæðnaður þótti einnig mjög flott. Each morning I get out my dial, can't barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry. Lord, what you doing to me is I have spent all my years in believing you, but I just can't. Og litglöð föt voru mikið í tísku. Í fjölmörg ár voru rúllukraphausur mikið notar. Merkjavörur voru gríðarlega vinsælar og það vildu allir klæða svoleiðis. Líkamsföt þótt einnig mjög flott. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. My music hits me so hard, makes me say, oh my Lord, thank you for blessing me. What am I to rhyme and do like me? It feels good when you know you're down. A super dope homeboy from the Oak Town, and I'm known as such. And this is a beat you can't touch. I told you, homeboy, you can't touch this. Yeah, that's how we living, and you know you can't touch this. Look in my eyes, man, you can't touch this. Yo, let me bust the funky lyrics. Fresh new kicks and bands, you got it like